Ay, el niño ya va a empezar a crecer. Me descuidé un ratito y ya tiene 15 años. Ay, ya tiene 18 años, ya es hora que vaya buscando mujer. Hey Junior, ya es hora que vayas pensando en independizarte y irte de la casa. Hey Junior, ya tenés pelos en los huevos, ya es hora que te vayas de la casa. Todavía no, mamá, déjeme jugar en paz. Ya en mi tiempo yo no me acuerdo cómo se juega esto. No puede ser que se murió. Naranja dulce con tomate, chilito verde con aguacate.